Ndizawunenzela umzekelo wokuqala. Umzekelo wokuqala esizawusebenza ngawo yena uza kubalisela into yoba kwaqala kwenzeka ntoni ekuqaleni phaa ku-Patriarchs and Prophets. Uzawuthi yena why was sin permitted. Akulandele ke lona ibali. Alikho kuGenesis elo bali elo. Alikho kuGenesis elo bali. Lile kuRevelation 12 from 7 to 9 no verse 12 no verse 11. Liphinde liyodityaniswa kwakhona ku-Isaiah 14 from verse 12 to 17. Liphinde liyodityaniswa kwakhona ku-Ezekiel 28 from verse 12 to 19. Undibuza uba ke into ku-Revelation neku-Isaiah neku-Ezekiel ubuzayibalisa kanjani? Ubuzawuyazelaphi uba iza before uGenesis 1? So yena ke ngoku uza kuthungela lonke libali alibalise apha and then aqale ngoku uGenesis 1.